Assalamualaikum sahabat baru kembali lagi ya, kami saya berada dengan pecinta burung icawat. Ini ada burung murai sama teman, mungkin penghabis udah tidak asing lagi. Oke, tidak masalah harganya yang cukup mahal iya. Apalagi yang terah juara iya. Oke kawan, cuma cukup sampai di sini informasinya. Wassalam. Bila ada yang suka silahkan komen dan like juga subscribe. Oke.